Kapang takuk tay bukuk chong jeng hanya hai norok na nokbar news ni update hanya hai norok no tubui ma phayoka mia sal 12 tarik ni hor ni 10ta samoyo dukmali hai kaba khumulung je thayo oba kino je hati wo je party mong party laimani je kok laimani tham khlaiye o tham hne kok laimani bono mangpli norok nukhna bono ge bini bumung singlainai bokamini ke dara kisa bung sagrini Bidu de Brahma umur besarong ma ani umur 40-45 rong kana 40 na besar korup serupa masa tam khaisai to bo pori jongko boroi ke o kamini bumu bo khakasang para na dungali hati mane hati bai besar chal ni bisi salia na 1 kilometer asapa tumngala ada ngai na ada abuni ada tana ke boba haike party kha o time nung boba haike sogoi tamo boba haing ka kis srai ke lukorong sai kharo iko sin dugan tongla tibin dugan ke ama bo dugan bondo khlainai aing do hin saito thango pisongni dugan no matam mani pain thanga sido abulang saimia ngke ang amano sana thanga ta ang no thaisino nai sanan thamose phaiga sebeno yakongo khep sangai phayo ngenang khaisiang thanga ta saimalia khep sang khang ka nung tam boba haike tong kha apro ga gyang amani hin kata ama phagir hinai phaibro ganke ba yang thuisa so nung khangge ba khada siko apro khaisilia jagan da leng thanga leng thanga go sabon no ku kya sabram kya ama mina ma dai sabo ama simino olke olong gyang khaisilia ke kereng bar sa khamno bahike sawo ke nang khada si apro khaisilia jenoro ke sarong direction khai poro sajima apro ke kheu bitir phuma nge khep mung dong hata saimana ke boro thangi saiman suka jibi sa khamno thangi saiman jibi thanga nge boro jaga sungo raudi hata jibi thani hne ke pati mung bo haking khana kisisa ni knowledge to abola ang saimalia ke je o walai ma jaga je dogan phalnok malik bubagrani malik tamo mungtang kumo Hori Kumar bo jaga wo phalnok mane dugan je songsamani busuk balokha namle bisibsang khana busang nama balokha 10 bosor 12 bosor asurung na chana asurung ngana ke 10 bosor 12 bosor bo kaka thimo tamni bagi wal laikna abulang saimalia na emne je o kok phainai himani horum suro ka puro sajima abo ang saimalia na ke ni wan sum tam bobo hainang tabuk to oro tabuk thongrok kalai tongani nangkha to bobo haike saja sunai samoro khaye samung tei ko tom salukta nang tom do saluk mano kho tabo tab malia guli to tongkho guli le keri hini sabla doktor kol buse khapna kolsa koda kokhana ni sabla ke sabusu war khana monomoti yesi ko to yomsu su hap kata bahan bisingo pardang thangka parang dia ke nung to tabuk thongor su klai tongna samhum malia te malia bisa butui rongno taungni ni family rongno nung boba ke chaluk sanai tabun ta tam kok sanai lukorokno amna hamni sung samen sanai cha aba hachana nung tom sobi chai tongta na tai kuno line kire hain bluna aw khapungni takhuk tai bukuk chong oba haino bechara jaja tongko chong tongnai lukurok tipara sarok oba kino tabuk thongrok klai tongnani nangkha ereng mia je horni oba kin je party mung guli ok jaga ya thego tabuk ya thek chotui bendis kotoma rabui rujak bini thinang tam bobo haingnai busabuti rongno kolo kotor khlainani imang nugui tongmani bini nok nukhungno taibo kolo kotor khlainani hini imang nugui tongmani o success rok full dangno om haje party oi tonglai khangke koglai tonglai khangke borok no oba ke thongro khiklai tongkhe hamkrai jangno om tabuk sunga sajak ke nangke bini tam klai bisada an chamiri do bobo hai nung nugui khapro mani nung da khosa kisa sagar sare ke bo ang khaita wal mane sanugu khe nung makha wal abo boro wal ma bokla ya dokan bodo khaje ni paita ke
khalai tongo ni chata yang bo kuma dugan malik khalai tongo sisan mante o dugan bodo khaji na ki sab kha sa oko shahid no shahid debra mata bin kami bro bin kami ko jokishna bakha ol ko tam like shooting ke shahid tongo ni no borni bo jagani rokong terang khangka angkhaba nengkhaba borni angkhaba borni sa angkhaba Bangladesh ni da ni kata dugan mali tokro tukling tolak kata tam no sana ya ki mane panya pun pan sanya san male ki agi rogo wala jag rogo tong dusman abo wala ne buya ble abo haibo o dugan phalnok boro ka hamse wala ya babu ba hai karone abo heng like na abo tam jani kha saisi mali ye ga dugan bodo khaji hanka khlai tongo ni sata bobo hingga lokai boroni hingga tamabu hingga ba tamang khaba Bangladesh ni da ni hingga ta dugan mali ki abro ke je phani ro kok phani ro nungjak sa jarok dang na jasa nungjak nong na hai ma tong ta nungjak ro nong na nungjak nong na hai ma tong tenor khorokcha tabu o thai o norok oro tonggoi je dungmali hati bisis salya mane ganano যে ও হাতিনি তুই তাক প্রবলেম তংক তিনি তো বন্ধ নং সুকা ফালনো খুলো গিয়া যতন তাবুক তংক সংতংনাই লুকরক যতন তাবুক কিরিকর অংলাই তংলাইকে ও আমচাইনি নং তাম বো হাইকক সানাই আবুন তুই আবু কিরিলাই মা যতন মা কিনে ব্লা থাক ফাইরে গিয়া থার গিয়া তংলা খেতাই ক যতন বন্ধ হংবা বন্ধ তংলা খেতা ওয়াসি পন্দা ও হেরক নাই খেগো থনারো ইয়াখো ওমা হাইরক লা নগিয়া খাং অবন প্রথম ইয়াখো কংলাই মারক আং আমতি সিলাই রক্সি সিনিয়া আংআবো চেচেংরা সিলাই চিন তং সুর আওয়াজ রকম খনা অটর দা চিকনদা সিলাই আবো কুস হাসালনি বড় রকা খনাই তখাপো ga ang khat ma tew khnau hi o silai buman busu torna tor ya susa sele barate te chikon tete kara sarong jaga kara san jaga no asasa ko somta kerma ke busa awas rokna bo angkar tonga ba ja tew se khnau yang u hasal ni bor rok se ma sinor se khnai tong khato ni salai ta ar ka anga se wa awas ke na ya sin yang khnai tong khano o gano ke tew se khnau ang khai awas khnata na ko ma awas khnata ar kha to koglas na ta na chengra hai bong jago tamo bong jago anga bo khai bisa saya ta na lo om se an samri se o ama yang hage de ni hin ka ba tamo ni thangmale han ya kong romoi thisa jaro ro apur chang guli nango ni saimano thai kosok to hotar no hanyo ok sai tong ko leng jaro kuroi kisa leng ma hin to hota bokha to khasili ata ga ang khawa wa chen no ya simat ti roi o ko sano muthu to hota romoi phaibe ge de hina go ani briman aro kamla to na rok thangba kya ge borono oko tom salu goi oko yang no ko phai lage rakha boro bo yang no ko phai bin malik sorono ani brima sorono khoborei thama kata jotona proka khermar hospital tlang khara ka buni ya bolo tlang khang tam khai ke bono monaro ko bendis ro kisa rabu abo thai phai tong ar bahyo kabang ma ara hani bendis simi rabu ro hore ka jagan da ton ke bono ehe ambulance ko ro kata jibi pathok ro kata sona jibi ro kata na o gari sakbo ano thai kosok tongo gari obo jibi ro hamani koi gon tor ma toin kenro oko de ini tabuk to nok boble mane nor bukhur phaikia miya se miya thangmani ko phungni pasa se phailayo phungni pasta o tin phiketa bini kesa hada hamka ba phaikia abo u hasal ba logi ro tong na kirei ama ganan thangna jage no ni hunu ka ba an doctor khato tong di boti tong di ro hin tong go lokhe boti tong ya hanga nor sno soiri klang thani ni hunu gamong sau bab tong na ai soiri klang di na ang kunung ya thangmanan hin ka ba soiri ke he ka ta nung ki o dungmali hatiwo mane kaisa phalno khai ke bania khai tong hani blen ko ta nong ni bania rok tini to bebong bodong bacha tini bontota go bodong mani tui tam ni bagai bodong khanung to saimang kana a gothana tui singo to go ba ha jahate next time rogo tang thung haja nung request ni tam bo hai lokoro amti inge bhai jana sa chata sa bo saya ta bo saya la bo saya na bo sai tong sa amti rok ba amti rok tas tang situng ta tai nini bumo
An mo raw lo kita brama. Nang le yang ta kisah ku gori. Nang thui thang kan ka tam bo hain kham nang sejeman. Rawlang silia. Silia na. Thui te thui sanang khana ekdom. Kha silia na. Kha silia. Oh ma. Sana ma chong khana ta na. Hanyo blana. Hanyong khana. Ya the ros nang sung to. Omo jujja gar na ka thui thang kam. Thui thang kom ta jaga no. Bo busa bebang sinikla kumta. Bo sinik kumsa. Khabuni ta khoktai bu khokchong chung oba hain je party mung dung mali hatini oba hakino je horo 10ta time ro gongana je oba ke koglaye tham koglaye city hene himani je dung mali khumulung hati abo city ni jadang si sal hor nangliya koglai tonglakya buni bidesh sos tabu khnalai mani India by Pakistan koglaye judo nanglayo humani tabu ke khumulung tite disi andaro se area wo oro se hati wo se tham koglaye judo nanglai tonglai siu thilai tongkha tipra sa kiching tipra sano tabuk jotono amang chimang chaglai joton kiri kor ongla jak o tomung ro khade hamno oro bebano kotor office adolot bebang tongbayo joto oroni tite disi hapang mantri emle jotono office tongo go o thayo se obo hai tham koglai tongo Radhapur PS bo gana Jirenia bo gana joto school college bebang se gana or sa obo hai ke tham koglai tongke lukorok tong ko song tong nai hai ke ba rung srung nai rok student rok phorung nai rok tam ko tonglai nai obo ke mang de kiri korok ko tonglai nai abo sunga cha jak tabo khabuni takhuk tai bukhuk chong obo hai update chung choi oi phunuk tong nai tai khoroksa Hari Kumar Deborma boba je prothom 1 number je walai nai boba bo ang tok sutna nai interview wo norok no dadak sidak phungnai bini makhangni teibo norok nai tongnai rok norok boba hengjaka komeni bising tisung hode nai tongnai rong jotno hambai khulumka.